Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja añára sobok foriyum de ekor kelasor sains, sains ekor kelasor. Tóile aijja añára ekor sobok foriyum, ekor sobok, há. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jan ola. Jan ola. Ar jan sára. Ar jan sára. Aijja añára foriyum de ki? Jan ola, jan sára ki jinis? Yián siniyum de né? Ek nombor. Ek nombor. Jan ola hoóde. Jan ola hoóde. Zin. Zin. Basi tákibolla. Basi tákibolla. Hána fani. Hána fani. Ar boiyar lage. Ar boiyar lage. Jan ola haré hoóde? Zinottú basi tákibolla. Hána fani. Hána fani. Ar ki lage? Boiyar lage. Jan olattú hámaká lage né? Yá fore dui nombor ot hoóde jan sára hoóde. Jan sára hoóde. Zinottú. Zinottú. Hána fani. Hána fani. Ar boiyar no lage. Ar boiyar no lage. Jan sárattú ki no lage de? Hána fani ar boiyar no lage. Yá fore ekor sobokor ba, ekor sobokor ba. E nokcá. E nokcá. E nokcá ginottú. E nokcá ginottú. Jan ola. Jan ola. Ar jan sárar. Ar jan sárar. Sinno goró. Sinno goró. Ar. Ar. Jan sárat. Jan sárat. Thík do.